iyi günler, iyi akşamlar. Fransa'dan memlekete selamlar. Aleykümselam. Size de iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Haftadan haftaya değerli Zaza şairimiz, şair Bekir Şimşek'le Fransızca, şey, Zazaca olarak yayın yapıyoruz. Bu bir nevi Kormişkan okuludur. Yani Zazaların bir okulu gibi herkesin bu güzel hikayelerinden herkesin bir ders çıkarması, ezberlemesi, ileriye taşıması gerekir. Zaza dilini sevenler için kardeşimize teşekkür ediyoruz. Büyük emekleri vardır. İnşallah iyi olacak diyelim. Evet. Bekir bira, bu akşam ne anlatacaksın? Hangi bölgeden bir yayın var? Hocam, bir hikaye anlatacağım. Hikaye bu Serhat bölgesinde olan, biliyorsun eskide Serhat, Şerhevdin, Botan, çoğu şeyler Zaza'dı. Sonra da oradan göç ettiler. O iki tane köyün arasında olan bir olayı anlatacağım. Güzel. Evet, dinleyelim. Evet, vanî zemanê verê de di hebî dewî benî. Dewa yew niha ya, Kazma Siyah dew tira vanî. Dewa bînê zî cîranê dewa jê Aqdamanlî dewa. Ey enî wirdî dewî daîma yew mera jîn bena, yew bêwanê jîn beno, heywana benî man di çirênenî. Ey heywana benî man di çirênenî, zemanca şiwanê heywana benî wêra, şiwanê pê kuenî, şiwanê pêro danî. Ey şiwanê wexto pêro danî, dewicî zî yenî dekuenî ma, yew qal ay ra, yew qal ay ra pêro danî. Ey pêro danî wêra de, Kazman, dewa Kazmana yew mêrdim kişêno, namê jê zî Nado yo. Nado zî birayê jê Emre Heso yo. Ey Nado kişêno, şo zema, bê zema, ey ma verê nawita di mesela bölgê ma, wexto ki yew mêrdim yew mêrdim kişt, ney van îsleh, ma gerek qesasê jê bigî. Yanî întîqama vanî qesas ma gênî. Eno Emro Heso birayê jê yew tena û o zî xwu rê yew sîleh gêno, yew ustor gêno, çon dişminê xwu dima wo. Ey wêra Serhed zî wexto beno niha, beno wesarî heywananê xwu gênî şonî zozanê. Ma vanî koçerî, heywano gênî şonî wêra. Çunkî wêra de vaş zaf o, darî zaf î, bizî, heywan weno, şitê jî vêşî beno. Honik o. Awka honik zî wêra zaf a. Ey Emre Hese o zî gêno, heywananê xo gêno şono zozana, ma tira vanî warê, yanî şono warê. Şono warê, wesarî şono, amnanî yeno, payîz yeno, hem şono heywananê xo rey û hem zî dişminê xo dim gêreno. Dişminê xo dim gêreno, ey rocê niha, hînî zimistan yeno, payîzo peyêno, serd o, ay şî zozana tek tek çadiranê xo akenî, yenî ay keno dewa xo, ay şono sûkê xo, ay şono şaristanê xo, şonî. Ey eno niha wêra di maneno. Emre Heso wêra di maneno, ay mêrdimêk birayê jê zî kîşto, daîma terseno. Ey vanî ya, dişmin daîma dişminî ya terseno. Ey şew şêro yew ca zî şew şono, vano wa yew mi nêsasno. Ey dişminê Emre Hesoyî zî şew ustora xo nîşeno, vano şêra sûke. Ey wexto ke rayîr de yeno tîpî virazêna, vewr varena, dûman beno, varan vareno û na xwu şaş keno. Dişminê Emre Hesoy xwu şaş keno. Ey zozanan de, waran zî çew nêmendo, çadira Emre Hesoy tena menda. Dişminê jê xwu şaş keno, ewta ro şono, wêra ro şono, derano şono, berekano şono, zinarano vêreno, yanlış şono çadira Emre Hesoy. Şono dano çadira jê ro, şono zere, selamu aleykum. Emre Heso vecîno, aleykum selam, ewnîno ke wella dişmenê jîn o. Hanî ku amo kê jîn, ewe sîleh paya, feqet tebera vewr varena, serd û tîpîya, eger zorê jê şîyo bîyo haway mîçik. Berî derî akeno, berê çadir akeno, ê gêno zere, ti xeyr amey, ê gêno zere, ey Emre Heso vengê xwu nêkeno. Ma Zazayî zî wexto ke yew mêrdim bêro kê ma, şew bibo meymanê ma esto ya, ma heme çî xwu vîrî kenî. Ma esla ve esla kê xwu de, dewa xwu de ma nêdanî mêrdimî ro. Ma qarmişê mêrdimî nêbenî. Çimkî meyman ma het xeyr û sewab û qutsal o. Wexto ke meyman yew keyok nêşiro, melekî zî nêşonî. Ey eno Emre Hese derî ber akeno, ê gêno zere, eno, ey o zî Emre Heso de sasna, Emre Heso zî dişmanê xwu sasna. Wirdî zî vengê xwu nêkenî. Ti xeyr amey, awk dano bide, nonê jê dano bide, Emre Heso veynda gedanê xwu dano, vano enê meymanê ma rî yew biz sera birnê. Derî biz sera birnenî, a rojî pîya nonê xwu wenî, ne Emre Heso vengê xwu keno, ne o vengê xwu keno. Ey manê çardi di rakuenî, vengê nêkuenî, dekuenî cil, wirdî zî hewnê jî nîno. Emre Heso vano, zaten ez qarmişê jê nêbena. Çimkî bîyo meymanê mi. Emşo o bîyo meymanê mi. Meyman zaf sewab o. Gêno cila jê ronano vano, ema vano ez temam da, ez gere emşo ra nêkwa. Beno ke vano yewî o dîyo hamew kê mi, dişmenê mi. Ward û şew yew çî bêro bido jê ro mi ser o, mi ser o mal biko, ana wa beno. Vano ez emşo esla nê ra nêkona, ez vindena cil dekwa cil zî, ez ra nêkona heta nimaj. Ey ne dişminê jê hewnê jê yeno, ne Emre Heso hewnê jê yeno. Vindenî, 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 ey heywan zî sera birnenê, cênîya jê goşt danî bide, wenî, yanî derî ezet û îkram o bidawle. Ey nimacî beno zî, Emre Heso veynda cênîyanê xwu dano, cenîya xwu dano, gedanê xwu dano, vano misafirê ma rî yew aretîya weş berê. Û arayê biko wa çîyo weş bo. Ey derî gênî araya jê zî kenî arayê, yanî qewaltî danî bide, no weno, feqet dişmin çimê new dano çimanê Emre Hesoy ra bono. Vano eno mi seke, ena mi çike, eno qeza mi serî ser ame, kê senî kê carmêdê, kê birayê ana wa yew mêrdimî kişenî, wa ez bimerdê, wa o nêmerdê, eno çi hal mi bide kerdo. Ey nimacî beno, Emre Heso zî wardeno cilanê xwu pay keno, ustora xwu wenîşeno, rextê xwu besteno, sîleha fîneno nayê xwu û ê reyde şono. Rayîrî ser nan ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî sînoro dew, mesela sînorê dewa ma, sînorê Kazman û Aqdamek dew. Yeno sîndorê jîn, vano heyra sîndorê ma ewta û ewta ra daşt têdî şo. Ti bî meymanê mi. Mevaj ki mi ti nêsasnay. Mi ti sasnay. To birayê mi Nado kişto. Ez gerek ay qesas to ra bigîya. Ama, ama ma kê xwu di esla. Ti bî misafir, misafirê Homay. Ti bî meyman, ti meymanê Homay. Ti amey kê mi, ay îzet, ay îkram mi to rî kerdo, to çi werdo wa to rî helal bo. Şo to rê oxir bo. Yalaniz, yalaniz bo ewte ra daşt, ez kura to veyna to kişena. Çunkî tu dişminê ma yî. Ez eyro to nêkişa, ez siba ez û yew ma têver şanî, mi ra vanê kî ti camêrd bînê şarê birayê to nêkişto, ez gerek qesasê xwu bigîya. Şo to rê oxir bo, esla serbest şo, raşt şo, doğrî şo. Ez qarmişê to nêbena. Çunkî ti misafirê min î. To non werdo. Mi to rê non dawo. Gerek esla ve esla ez kê xwu qarmişê to nêbena. Ey eno dişminê Emre Hesoy rayîrî ser nano şono ke vano ya Rebbî eno çi gure ame mi serî ser. Ez ena dinya da, ez yewna dinya da, mi se kerdo, ez şiya kê dişminê xwu, derbîya misafirê, ê non da ma, ê awk day mi, ê çay day mi, qehwe da mi. Ay mêrdimo ke eno xizmet mi rî ke, tu kesî heta êro mi rî nêkerdo. Ey şono keye, rayîrî ser nano şono keye, nay tira vanê kî dewijê jê, mêrdimê jê, dostê jê, lele vanê eka ti kura di mendî, ena şew, eno vewr di, eno varan di, eno hewr di, virsoy kuenî, eno ser di, tu kura di mendî? Ma va qay ti merdî. Eno vano heyra, wellahî vano ez merda, evet, vano ez merda. Ez merdo ganî ya. Ez merdo ganî ya. Ez şiya misafirê dişminê xwu bîya. Mi rayîr şaş ke, awka sîyay çimanê mi di hamey. Ez şiya çadiran, şiya mi da çadira jê şiya zere. Ez şiya zere, ez şiya kê dişminê xwu. Ez şiya kê Emre Hesoy. Ka o zaman dew. Vano wellahî o mi verd wa rîş, destê mi tewîşt, aya şew xizmet mi rî ke, goşt heywan sera birna, xizmetê mi ke, yew meymano kî ancax ve ancax kî şîne aywa xizmetê ay meymanî bikî. Vano nêzana çi bi mi xwu ke, wa ez bimerdê, wa biray jê nado nêmerdê. Van ey dişminê Emre Hesoy veynda merdimanê xwu dano, vano bêrênê, mi reyd bêrê, ma şêrî kê Emre Hesoy. Ay merdim senî dişminê kê beno? Ay wa merdimo carmêd, ay wa merdimo xîzmet, ay merdimo şereflî, ay merdimo dişmiş beno. Adî ma şêrî kê jê. De wexto ke ez kîşta ko şima rê pê bêro. O wexto ke ez efo kerda, ez o ma ko pêro bêrê. Ez şona suk, ez 8 metrê kefen gêna, ez sabûnê xwu gêna, û hadê ma pîya şêrî. Heyre da mi ro wa mi bikişo, o ke nêda mi ro ez efo zî kerda, wa mi efo ko. Da mi ro kî şima koy rey pê bêrî. O ke ez efo zî kerda ez koy rey pê bêra. Wana gurê ma orte ra vêro. Ey beno nimaj, în zî qasê xwu gurê xwu veynenê, eno şono kefenê xwu gêno, sabûnê xwu gêno û yew mela zî xwu rê beno. Vano baba ke ez merda, mi wêra di hewanê dekê manê mezelanê jîn, mi merê ewta. În însanî, ez semedê Emre Hesoy ew mezelê mi zî dek manê mezelê jîn. Rayîrî ser nanî ha ewta, ha wira, ha ewta, eyro ma vajî erebê estî, timofîlî estî, tera esta, kê rehet şonî. Verê ay mêrdimo zaf zengîn ya yo istora jê bî, ya herê jê bî, ya deva jê bî. Ê enî zî istoranê xwu nîşenî, ha ewta, ha wira, ha ewta, ha wira persenî. Yenî Kazma dewa Sîya yenî veynenî. Kê nay kura, Emre Hesoy kura, vanî wêra. Şonî danî berê jê, şonî kê jê. Emre Heso ewnîn lo lo, eger dişminê jê û birayê jê, dew ra 10 hebî rûsipî, pê ay rîjî sipî ro pêro girotê ameyî. Ê yeno în gilana gêno zere, gilana xizmetê jîn keno, gilan non dano bide. Ayak derî yena gilana keno derî. Ey vanî, verêna ma Zazay vanî, mesela wexto ke yew meyman bêro kê ma, ma heta nonê jê da, ma cila jê rakenî, ma nonê jê danî, ma bütün îşê jê çi bo ma veynenî, ma hema misafirê xwu mirazê jê persenî. Ma verê mirazê jê nêpersenî. Ay ebed edebê ma wo. Ey eno xizmetê jî pêro keno, şew bena, vano heyra xeyr û şima dişmenê min î. Xeyr û şima hamey enî pêro pêrê amey. Ey dişminê Emre Hesoy vano kî, Emre Heso vano yew qeza vecîya beytarê wirdî dewanê ma. Fesadî kewtî ma, şeytanî kewtî ma, dew ver pê da, ma gure vecîya. Wella ez qayîl nêbe birayê to nado bimiro. Mi nêdî se bi mi. Mi ra dî teqîn tifingê mi ra amey. Werrekêna ez bimerdê wa o nêmerdê. Qey se bînê? Ez eyro merdey ez gêrena. Ey vano şima vanê se? Vano bonî mi ra bo, Emre Heso vano mi kefenê xo, 8 metre kefenê xo erdo. Mi sabunê xo zî erdo. Bid mi ro mi bikişe. Ama, ama. Wa cinaza ma nêberî dewa mi. Wa ma cinaza mi zî manê mezelê şima de wanê. Aya însantîyek mi to ra dîye esto ya, heta eyro mi nêdîya. Duşmin nî, ti dost î. Ey Emre Heso dişmî vano wexto ke to ez kîşta, enî zî birayê mi bî, wa mi hewanî ewta de, o wa în rey pê bê wa în şêrî keye. O wexto ke ti mi efo zî kenî, heyra ez û ti ma pê bêrî, ti gûne birayê xo zî çi vanî, ez şona malê xo, milkê xo, çi mi esto roşinana gûne ci dana. Yew qeza bi mi dest vecîya, ez se ka? Werrekêna mi bişkînenî tepa bigirotê. Wa ez bimerdê, wa birayê to nêmerdê. Ey Emre Heso dişmîş beno vano bonî mi ra bonî. Vano esla ez qarmişê to nêbena. Madem kî to enî heme rû sipînî, to girotî, em erdî, û mêrdimê xo to erdî, to sabunê xo zî erdo, to kefenê xo zî erdo. Ez to, Allah to efo biko, ez to efo kena. Ey ra pey ti zî birayê mi nado yî. Ey wira ê efo keno, enî rayîrî ser nanî, vano ez gûne tê zî nêgêna. Vano nayê min ê peran çin o, vano xo rê şêrê kê xo, ne mi şima dî, ne şima ez dîya. Ey dişminê Emre Hesoy a şew gilan wêra benî derî yew biz gilan sera birneno. Serê sibay nonê jîn dano bide, în rayîrî ser nanî şonî kê xo. Şonî kê xo, Emre Heso dişmîş beno, veynda mêrdimanê xo dano, vano ecêba mi eno gure baş ke, mi xirab ke. Enî vanî mêrdimê jê vanî Emre Heso, vano to carmêdê ke, to şeref da ma hemîna. To şeref da dewa ma, to şeref da kê ma, to şeref da gedanê ma, to şeref da ma hemîna. Ay mêrdimok efo biko, ay mêrdimok çî bido, ay ki qezawo ki kerdo, ay destê xo aku bigyo, ay ki bido, ay bînê serra wo. Semedê ay way to şeref da ma hemîna. Ey bo gelê birayena. Ena mesela estanika min ena waya. Rasta yew qezakê dest vecîno, yew gurekê dest vecîno. Dişminê kê bo zî, wexto xo vist kê kê, kê gerek efo bikî. Ay ma efo keno Homa û pîl o. Ma gunê ma çin o, gunê ma hemîn esto. cay ma vanî dor dortlix, yew yew çer esto, miheqeq sucê ma esto. Semedê ay way rasta yew gurekê dest vecêno, qeza beno, mêrdim zî kê dest kişêno, yewna zirar beno. Semedê ay way, wexto ke yew mêrdim poşman bi, ame xwu vist kê kê, gerekê efo bikê. Vanî ya, sozê mêrdimê verênî, verê mehkime, notêr, çinê bikenî. Wexto ke soz bidaynê yewna, soz, soz. Bew birayê jê kişîya, bew eno bînê xo ame xo vist kê jê, bew giroto efo ke, bew mêrdimê jê, wirdî dewî zî bî dostê yewna, bî mêrdimê yewna, bî yewnana hes kenî û îş tira pey a fesadê zî beytarê jîna hewanê. Semedê ay way, wexto yew gure ma ser de hame, ma gere duşmîş bî, ma yewna efo bikî. Mahmud Bey, iyi akşamlar. Bugünkü hikayemiz biraz kısaydı. Evet, çok teşekkür ederim. Kısaydı ama, kısaydı ama güzeldi. Önemli olan güzel olması. Evet, sana. Evet, Zazalar biraz çalışsınlar. Zazalar biraz çalışsınlar, ödevini yapsınlar. Bak, bu temiz, bu temiz dilimiz gittikçe gidiyor. Çok haklısın. Aynen böyledir. Herkesin Zaza diline hizmet etmesi, bu dil konusunda yayın yapmasını bekliyoruz. Eğer güzel çalışmalar olursa güzel sonuçlar olur. Sonuç olur, evet. Çalışmayana şey yok. Evet, sizin de bu konuda kaç seneden beri YouTube'da, Facebook'ta çok emeklerin var, videoların var, çalışmaların var. Yani herkes halkım için ne yapabilirim? Böyle düşünmesi, kimse kimseden beklemesin. Herkes halkı için elini taşın altına koysun, emek versin, değer versin. Ben burada size çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki sizin gibi bir değerimiz var. Sağ olun, var olun. Uğur bo. Hadi sağ bo, xatir bê şima. Weş bê, Zaza TV weş bê, weş bê. Ez şima hemîne serkewtiş wazena.